Televidentenan, awe nos ta un biaha mas ariba kaya, nos a sali un rato for di studio awe mainta. Awe nos kombersá un rato ku señora Esmeralda Tromp Jacobs, konosí pa hopi tempu kaba komo Tantje Smee. Tantje Smee ke mi no ta kòrda kuantu aña pasá el a haya e nòmber Tantje Smee, pero sí ta mas ku binti aña. Tantje kon bai? Bon dia, un plaser pa por ta den bo hogar awe pa nos por kombersá un poko den vakansi, un poko den mundu di mucha. Kon ta bai Tantje? Bon dia, e plaser ta di mi sigur di tin bo den mi hogar pa asina nos por kombersá un tiki ariba mundu infantil. Tantje Smee, Bueno, manera bo a bisa, mas ku binti aña pasá mi a drenta den e mundu aki, e mundu maraviyoso di mucha. Bo mester yama e maraviyoso ora bo ta traha ku mucha, bo mester tin e E gana, e smak i bo ta siña konosé hopi karakter tambe di diferente mucha. E mas ku binti aña e einan nan a kumsa yama mi Tanchi Esmee. I no solamente nos muchanan pero famia henter konosirnan tur e apodo ei a bira grandi ku ta Tanchi Esmee. Dado momento hasta e nòmber Esmeralda ta ta bai skondí pasobra ta Esmee ta wòrdu yamá. Asina mes e nòmber a wòrdu tapá pa e apodo aki i mi ta kontento. Bo sa ku unda bo bai tin biaha nos komo personanan humilde no ta presentá un programa pa nos ta famoso ni popular, pero e ta bira asina no. Anto ora bo yega un kaminda nan ta skucha bo bos, kisas no e imágen, pero bo bos ta bisa Tan Jesmey no. Anto tòg esei ta yena bo tòg ku hopi alegria pasobra bo a wòrdu rekonosí pa tal. Kon a wòrdu aserká? Ken ta e persona ku a aserká pa por a drenta den e mundu aki? Bo sa di di yòn kaba ora mi tabata studia, anto eigenlijk mi tabata gusta parti mucha. Mi kier a drenta mas den e parti di kinderverzorgster, anto mi mi ma mi tata no tabata kier. Mi tata ke ben prome ku bo drenta esei bo mester bai baña hende grandi, ku mi no kier esei pa bo. Pero a lo largo ku en bèrdat a traves di un yamada drenta, anto mi ruman hòmber a papia ku Cecelito. Anto Cecelita bisa, mi ta cuminsa cu un programa y mucha, mi ta busca un hende cu ta gusta papia y ta mi no sa unda mi haya esey. Anto ora mi ruman homber bisa, well, bo tin un persona akinan pasobra esaki ta papia ta duna bo chens di papia. Mi ruman muhe gusta traha y prome cu esey ya caba mi ta yuda na diferente fundacionnan, stichtingnan cu ta traha cu mucha. Anto e ora Francis a planta mi e idea, mi a papia cu Cecelito, el a bisa mi si. Mi ta welkom den e programa bera ora m'a drenta ku nan ku tabata ku Odalis Henriquez pero ora m'a yega m'a yega nan haya nan m'a bisa pelon no ta tin nada ke mene ora nos a bai krea tur e sekshonnan ami a krea e nomber Mundo Infantil no ta tin e nomber tampoko pero a lo largo ora nos a kuminsa esei tabata na Caruso Boy anto nos a kuminsa pero den un luna Di tempo nan dos a quit, ami a keda ku e programa i te awe ke mi nan a pidi mi bai, a lo largo nan a bai for di e programa i ami a keda ku e programa einan un aña i mei, despues nos a pasa pa otro radionan, pero semper ta un eksperensia bunita kon bo ta kuminsá ku un programa, no sin pensa ku kisas mañan e ta bai dura asina hopi tempo den bo bida. I ken a bin ku e nòmber Tantje Esmee? Ami mes. Ok, Tantje mes a bin ku e nòmber. Sí, ami mes. Nan a puntra mi kon lo mi ke wòrdu yamá. Anto mi a bisa dor di Esmeralda m'a kòrte af e Esmee. So tin hende ta bisa por no yama Esmee. Mi a bisa no mi ta kòrte di Esmeralda. Anto esei ta mas nan ta bisa e ta catch mas lihé. Si mi yama Tanchi Esmeralda por ta e ta bai pega ok Tanchi Esmee. Djei nan el a el a krea. Mi ta imaginá tin hopi hopi kos ku a pasa den e Tanchi durante e añanan komo Tanchi Esmee. E shownan ku bosonan a organisá, en kual tabata e momentonan mas speshal den e trayektoria aki? Wow, hopi momentonan speshal, hopi. Tabata tin risa den nos programa, tabata tin asta lágrimanan durante di nos programanan. Mi a kuminsá traha bèrdat ku e dos personahenan ei ku tabata Odalis ku Cecelito. Einan tabata tin muchu interkambio entre nan, mirando ku ta un luna, pero despues dje nan a keda un aña i mei. Un aña i mei mi a sigui, mi a haya un contacto cu mi, mi señora Miriam Rosel, anto djeinan mi tabata tin un programa tur dia. Anto bo tin un programa di mucha tur dia cu na mi parecer cu ta hopi bon, pasobra tur dia bo ta den e parti educacion di e muchanan. Pero locual cu mi ta kere cu a trece hopi alegria mas tanto ta e e compañerismo. Ora bo ta topa bo parehanan ku ta bai kondusí un programa, anto kon bo ta bira ku tempu konosí, pero despues ta bira bon amigu ku bo mes. Mi a traha tambe den mundu infantil, anto esei mi ta kere ta parti mas grandi. Mirando si ku nos a traha riba hopi shownan, mi ta kere no pa blòf eigenlik pa bisa. Ey, nos a hasi e miho. Ami ta kere nos a ta tin e miho shownan di mucha aki na Aruba. Nos a trese Angelitos di Kòrsou. No ta fásil, e tempu ei bo ta haya kompanianan ta sponsor programanan di mucha, pero hopi awendia bo ta ripará ku nan no ta kere mucho den e produkto mucha. Anto esei mi ta kere tòg ta yammer, pasobra nos mester kuminsá ku e fundeshi pa nos por sigui pa e grandinan. Pero si hopi shownan ku nos a trese, Angelitos di Kòrsou, nos a yena salanan di Kas di Kultura, mi por kòrda si mi no ta hera ta Barney, nos a yena seis sala di di Kas di Kultura, nunka ántes a pasa esei. Anto e personel di einan ta bisa, Wow, nan no por kere ku un show di mucha por trese asina tantu hende den sala sei. Nos ta tin salanan ku nos ta bende den un ora i tempu. Anto bo por yena mas sala, pero ora bo ta traha ku mucha, ku gruponan, ta difísil. Seis mes tabata difísil, pero nos a logra yena, esei tabata historia di Kas di Kultura, yena seis sala di Kas di Kultura ful ful i ainda tin hende ta yora pafó ku nan mester haya karchi. Keme einan bo ta wak ku tòg tin un hamber. Pa locual ta e cona aki pa mucha, actividadnan pa mucha. Pero si hopi cosa cu nos a pasa hunto. Cu tempo hopi cos a cambia, tanchi kisas no tin mesun tanto programanan ni na radio ni na television di mucha, no tin mesun hopi actividadnan di mucha manera antes. Kico por ta ta sinti cu dicon? Kico ta pasando? Mi ta kere ya ta e kinan ta bini na e personanan mes, no si bo kier Mene por ehempel abo ta den e mundo aki tambe, ami keto bai ta den e mundo aki, awor bira wela, pero keto bai mi ta den e mundo aki, mi ta kere ku ku mester tin mas smak di kada persona, abo keto bai ta hasi bo programa di mucha, siman pasa mi a bai wak un show di mucha, mi ta kere ku ya e ko di mas grandi ta e parti di e sponsor, si bo no haya e sponsor, bo no haya e support ei, un un show, mene por ehempel nos a yega pone un show di Disney, nos ta tin 33.000 florin di gasto. Hopi hende no ta kere esei, no? Hopi hende no ta kere. Ora bo mester take care di tur e pañanan di e prinsesnan, di paga kas di kultura ku no ta barata. E konan ki ta hopi karo. Pa bo subi prome show, bo tin ya un debe di 33.000 florin. Show di mucha. Si bo no tin e support di e komersiante, bo no ta logra. Bo no ta logra, so bo no por bin ku un preis hopi karo pa mucha. Imagina bo si tin un un mayornan ku tin dos, tres yu. Si bo tin un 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 bo ke kobra un preis karo, bo no ta bai logra yena bo lugá. Si ta esei ta lokual bo ke, bo ke yega na e muchanan. Tin bia bo no ta bai ni kisas ni pa e ganashi, pero pa bo bo propio no bo ego, bo propio satisfakshon ku bo ta yega tene e muchanan. Anto einan bo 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 personahe ta krese tambe, no? So awendia nos ta wak nos tin hopi mucha rondoná di nos òf nos tin hopi grandinan rònt di nos, pero ku tawata nos muchanan di e tempu aya. Anto esei ta satisfakshonnan hopi grandi. Den den tur e añanan tanchi, mas di binti aña, mi imaginá konosé hopi mucha. Tin algun muchanan ku a a touch tanchi su kurason di un forma ku tanchi ta bai lubidá nan nunka mas? Tur. Eigenlijk tur bo ta siña di di nan. Tur tin algo special di nan. Tur tin algo special, otro bo ta wak ku ta muchanan ku kisas tin falta poko di atenshon. Bo ta wak e karakter di kada mucha. Pero si tin otro mucha, tin muchanan ku a ta traha hopi riba bo emoshonnan, no. Anto mi por mi por konta mene por ehempel un Angelo Trimon ku a traha huntu ku mi. Angelo awendia ta saka potret, ta pinta kara, ta wendo hasi su konan. Pero ta mucha ku a sinta den mi skochi. I asina nos por bai den hopi muchanan ku a pasa den nos man i kada un ta laga ta laga un un parti hopi importante di lokual tabata bo kresementu komo e persona ku bo ta awendia. Tanchi ultimo añanan Tanchi ta aktivo tambe den fiestanan di mucha, aktividatnan. Hopi ta puntra, Tanchi ta ta edat a subi pero kurason ta keda yòn pasobra E animo te i e tanchi ta baila, ta bula, ora e wak tanchi den fiesta ta manera un mucha di diesinku aña mi ta wak ta baila. Kon kon ta hasi e? Komo ke ben ta binti bintin. Kon kon ta biba e momentonan ei pasobra ki ta e sekreto? Bo sa importante ta hopi bia mi ta pensa. Hopi Oxyplus? Mi ta si hopi Oxyplus bo sa mi ta kumpra nan na ka propaganda no paga nos ta bay buska propaganda. No pero bo sa en berdad tin biaha mi ta tin hopi kos ta pasa den bo bida. Anto, pero semper ami ta un un persona ku mi ta. purba di buska e balans den mi bida. Ora bo tin e balans, pasobra hopi bia nos por kibra un rato, pero si bo no ta fuerte di karakter, manera ku mi mayornan a lanta nos, di bo ta kai pero bo ta lanta bek, bo no ta keda eibou. Hopi ku a pasa durante di mi bida, meskos ku tur hende, anto bo ta bisa, mi tin ke sai bia ke mi ta bai tuma e ultimo aña ku mi ta bai hasi e programa. Pero a lo largo bo ta bisa, no, esaki ta lokual ku ta yena e bashí ku kisas nos tur por tin, no? Nos tin un bashí, oke, nos ta bai yena esei. Ma mi a kaba di bira wela, mi tin un edat basta tòg respetabel, pero ora mi subi e esenario òf ora mi subi e piso ei ku mi mester hunga ku e muchanan, mi ta yega na nan nivel. Ta bira mucha. Mi ta bira mucha, pasobra esina ora bo ta traha ku mucha, bo mester bai na nan nivel. No keda abo ta esi, no, bai na nan nivel anto nan ta komprondé bo. Tin bia bo ta yega un fiesta, ami tambe ta animá fiesta meskos ku bo, tremendo trabou ku bo tambe ta hasi Layo. Semper mi a respetá bo masha hopi mes i mi ta un fiel fanátiko di bo, bo sa kon mi ta stima bo. Anto e e bo ta bo ta subi bo ta bai ku e muchanan i i bo ke duna lo mehor di bo. Bo por yega bo ta haya un Un famia ku no ta fásil pa bo drenta, pero si bo tin e e e e e ko den bo, bo mester tin algo den bo pa bo gana nan, pa bo kumpra nan den un forma di bisa, pa bo drenta nan i na final tur ko ta kambia, tur ko ta kalma i e elogionan ku bo ta haya kada fiesta ku bo bai, esei ta pone bo krese un poko mas. I ta pone ku bo no tin gana di bandoná. Bo no tin gana di bandoná. Mas e snacks ku kome nan tambe ku tin. Pakiko ba pakiko ba kere ba bira un tiki mas rondó awo? Pakiko ba kere ba bira un tiki mas rondó? E menda tur fiesta no falta un snacks, no falta un huevo yená, no falta un pastelchi, no falta aros con pollo tampoco. Nada. Imaginá bo tin bia nos ta bai sinku or pa ocho or un fiesta. A lo largo sa ke te djesnor ainda nos ta bati kantikanan di karnaval e hendenan ta baila. Pero mientras ku bo ta hasi hende felis, e ta hasi abo tambe felis. Tanchi, danki pa e entrevista di awe. Nos ta nos a bin Tanchi su kas awe mirando ku nos ta e temporada di fakansi. Hopi muchanan ta mirando tambe. Muchanan ku konosé Tanchi via radio, awor aki por a mir'é tambe ariba televishon awe pa e temporada aki di fakansi. Danki pa kompañá nos un rato Tanchi. Tur kos bon, hopi éksito ku e lunanan nos dilanti pasobra nos sa ku lunanan drùk ta bai sigui, temporada di fin di aña ta bai drenta. Tin vários programanan, proyektonan ainda promé ku e aña aki terminá. Asina mes, mi ta invita bo tambe pa mi cushina pa mi come aros con pollo. Mi sa cu bo ta gusta come aros con pollo. Bueno, pa mi tabata un placer sigur, Layo, y abo tambe sigui cu e bon trabou cu bo ta haciendo tur dia di anima e pueblo, pasobra e pueblo mester di esaki tambe. Danki, Tanchi. Nos ta bay pasa bek pa studio pa nos continua cu e ultimo parti di e programa di awe, of e siguiente parti di e programa di awe, di e Bon Dia Ariba Television. Ban bek studio.